Here we have a machine translation that I'm going to try not to pay any attention to. As compelled as I am to contribute a better translation, that is not the point. Hoc est sine praeparatione, Claudius Claudianus De raptu Proserpinae liber primus. Praefatio. Inventa secuit primus qui nave profundam et rupibus remi sollicitavit aquas, qui dubiis ausus committere flatibus alnum, quas natura negat, praebuit arte vias. Tranquillis primum trepidus se credidit undis litora securo tramite summa legens, mox longos temptare sinus et linquere terras, et leni coepit pandere vela noto. Ast ubi paulatim praeceps audacia crevit, cordaque languentem dedidicere metum, iam vagus inrumpit pelagus caelumque secutus Aegaeas hiems Ioniumque domat. I gotta work on my vowels, I know. Liber primus. Inferni raptoris aquosa afflataque curru sidera Taenario caligantesque profundae Iunonis thalamos audaci promere cantu mens congesta iubet gressus removete profani. Great, now we're in dactylic hexameter. Iam furor humanos nostro de pectore sensus expulit et solum spirant praecordia Phoebum. Iam mihi cernuntur trepidis delubra moveri sedibus et clarum dispergere limina lucem ad ventum testata dei. Iam magnus ab imis auditur fremitus terris templumque remugit, Cecropium sanctasque faces extolit Eleusis. Angues Triptolemi strident et squamea curvis colla legant attrita iugis, lapsuque sereno erecti roseas tendunt ad carmine cristas. Ecce procul ternis Hecatae variata figurae exoritur laetusque simul procedit Iacchus, crinali florens hedera quam Parthica velat, tigris et auratos in nodum colligit ungues. Ebria Maeonius firmat vestigia thyrsis, di quibus in numerum vacui famulantur Averni, vulgus iners, opibus quorum donatur avaris. Quidquid in orbe perit, quos Styx livientibus ambit interfusa vadis et quos fumantia torquens aequora gurgitibus Phlegethon perlustrat anhelis. Vos mihi sacrarum. I said I wouldn't pay attention to the English. Vos mihi sacrarum penetralia pandite rerum et vestri secreta poli, quam lampada ditem flexit amor, quod ducta ferox Proserpine raptu possedit dotale Ceas, quantasque per oras sollicito genetrix erraverit anxia cursu. Unde datae populis fruges et glande relicta cesserit inventis Dodonia quercus aristis, dux Erebi quondam tumidas exarsit in iras proelia moturus superis, quos solus egeret connubii sterilesque dio consumeret annos, impatiens Impatiens nescire torum nullasque mariti inlecebras nec dulci patris cognoscere nomen. Iam quaecumque latent ferali monstra baratro in turmas aciemque ruunt contraque tonantem coniurant furiae crinitaque sontibus hydris. Tisiphone, quatiens infausto lumine pinum, armatos ad castra vocat Pallentia Manes. Paene, here we are, yes. Paene reluctatis iterum pugnantia rebus rupi sint elementa fidem penitusque revuso carcere laxatis pubes Titania vinclis vidis et caeleste Iubar rursusque cruentus Aegaeon positis aucto de corpore nodus obia centeno vexasset fulmina motu. Sed Parcae, 48, but despair forbade the threats. Sed Parcae vetuere minas orbique timentes ante pedes soliumque ducis fudere severam canitiem genitusque suas cum supplice fletu admovere manus, quarum sub iure tenentur omnia quae seriem fatorum pollice ducunt, longaque ferratis evolvunt saecula fusis. Prima ferro Lachesis clamabat talia regi incultas disperse comas: O maxime noctis arbiter utrarumque potens, qui nostra laborant stamina, qui fidem cunctis et semina praebes nascendique vices alterna morte rependis, qui vitam letumque regis, nam quidquid ubique gignit materies, hoc te donante creator debeturque tibi. Certis ambagibus aevi rursus corporeos animae mittuntur in artus, ne pete firmatas pacis dissolvere leges, quas dedimus, nevitque colus neu foedere fratum civili converte tuba. Cur impia tollis signa? Quid incensis aperis Titanibus auras? Posce Iovem, dabitur coniunx. Vix ille pepercit erubuitque preces animusque relanguit atrox. Quamvis indociles flecti ceu turbine rauco cum gravis armator Boreas glacieque nivale hispidus et Getica congretus grandine pennas disrumpit pelagus silvas camposque sonoro flamina rapturus, ni forte adversus Aenos Aeolus obiciat postes, vanescit inanis impetus et fractae redeunt in claustra procellae. Tum Maium genitum, qui fervida dicta reportet, imperet Acyri Cyllenius astidit ales soniferam quatiens virgam tectusque galero. Ipse rudifultus solio nigraque verendus maiestate sedet, squalent immania foedo sceptra situ, sublime caput maestissima nubes asperat et dirae rigit inclementia formae. Terrorem dolor augebat. Terrorem dolor augebat. Tunc Italia celso ore tonat, tremefacta silent dicente tyranno atria. Latratum triplicem conpescuit ingens ianitor et presso lacrimarum fonte resedit coctius tacitisque Acheron obmutavit undis et Phlegethontiae requirunt murmura ripae. Atlantis Tegeae nepos commune profundis et superis numen, cui fas per limen utrumque solus habes geminoque facis commercia mundo, hic celere et proscinde notos et iussa superbo redde Iovi. Tantumne tibi, saevissime frater, in me iuris erit? Sic nobis noxia vires cum caelo fortuna tulit. Num robur et arma ignavosque putas, quod non Cyclopea tela stringimus aut vanus tonitru deludimus auras? Nonne satis visum quod grati luminis expers tertia supremae patior dispendia sortis informesque flagas, cum te laetissimus ornet signifer et vario cingant splendore triones? Sed thalamos etiam prohibes? Nereia Glauco septem num gremio complectitur Amphitryte? Te consanguineo recipit post fulmina fessum Iuno sinu. Quid enim narrem, Lathonia furta, quid Cererem magnamque Themin? Tibi tanta creandi copia. Te felix natorum turba coronat. Ast ego deserta maerens inglorius aula in placidas nullo solabor, pignora curas? Non adeo toleranda quies primordia testor noctis et horrendae stagna intermata paludis, si dictis parere negas, patefacta ciebo. Tartara Saturni veteres laxabo catenas, obducam tenebris solem, compage soluta lucibus umbroso miscebitur axis Averno. Vix ea fatus erat iam, nuntius astra tenebat. Audierat mandata pater secumque volutat diversos ducens animos, quae tale sequatur, coniugium Stygiosque velit pro sole recessus. Here we are. Certa requirenti tandem sententia sedit. Heneae Cereri proles optata videbat unica nec tribuit subolem Lucina secundam fessaque post primos haeserunt viscere partus infecunda quidem. Sed cunctis altior exstat matribus et numeri damnum Proserpina pensat. Hanc fovet, hanc sequitur. Vitulam non blandius ambit torva parens, pedibus quae nondum proterit arva, nec nova lunatae curvavit germina frontis. Iam matura toro plenis adolerat annis virginitas. Tenerum iam pronuba flamma pudorum sollicitat mixtaque tremit formidine votum. Personat aula procis, pariter pro virgine certant Mars clipeo melior, Phoebus praestantior arcu. Mars donat Rhodopen, Phoebus largitur Amyrcas et Delon Clariosque lares. Hinc aemula Iuno, hinc poscit Lathona nurum. Despexit utrumque flava Ceres, raptusque timens heu caeca futuri aethere deseruit. Furtim sua ab ignore terris commendat fides Siculasque relegat in oras, ingenio confissa loci. Trinacria quondam Italiae pars una fuit, sed pontus et aestus mutavere situm. Rupit confinia Nereus victor et abscissos interluit aequore montes. Parvaque cognatas prohibent discrimina terras. Nunc illam socia ruptam tellure trisulcam opposuit natura mari. Caput inde Pachynī respuit Ionias praetentis rupibus iras. Hinc latrat Gaetula Thetis Lilybaeaeque pulsat bracchia consurgens. Hinc indignata teneri concutit obiectum rabies Tyrrhena Pelorum. In medeo scopulis se porrigit Aetna per ustis, Aetna giganteos numquam taciturna triumphos encellandi bustum, qui saucia terga revinctus spirat inexhaustum flagranti vulnere sulphur, et quotiens detractat onus cervicere belli in laevum destruxumque latus. Tunc insula fundo vertitur et dubiae nutant cum moenibus urbes. Aetnaeos apices solo cognoscere visu non aditu temptare licet. Pars cetera frondet arboribus, teritur nullo cultore cacumen. Nunc movet indigenas nimbos piceaeque gravatum foedat nube diem. Nunc motibus astra lacessit terrificis damnisque suis incendia nutrit. Sed quamvis nimio fervens exuberet aestu, scit nivibus servare fidem pariterque favillis. Durescit glacies tanti secura vaporis, arcano defensa gelu fumoque fideli lambit contiguas in noxia flamma pruinas. Quae scopulos tormenta rotant? Quae tanta cavernas vis glomerat? Quo fronte ruit Vulcanius amnis? Sive quod obicibus discurrens ventus opertis offenso rimosa furit per saxa meatu, dum scrutatur iter, libertatemque reposcens putria multivagis populatur flatibus antra, seu mare sulpurei ductum per viscera montis oppressis ignescit aquis et pondera librat. Hic ubi servandum mater fidissima pignus abdidit, ad Phrygios tendit secura penates turrigeramque petit, Cybelen sinuosa draconum membra regens. Volucri qui pervia nubila tractu signant et placidis humectant frena venenis, frondem crista tegit, pingunt maculosa virentes terga notae, rutilant squamis intermicat aurum. Nunc spiris Zephyros tranant, nunc arva volatu inferiora secant, cano rota pulvere labens sulcatam fecundat humum, flavescit aristis orbita, surgentes condunt vestigia fruges, vestit iter comitata seges. Iam liquitur Aetna totaque derescit refugo Trinacria visu. Heu quotiens praesaga mali violavit oborta Aurora genas! Quotiens oculos ad tecta retorsit Thalia voce movens: Salve, gratissima tellus, quam nos praetulimus caelo! Tibi gaudia nostri sanguinis et caros uteri commento labores. Praemia digna manent, nullos patiere leones et nullo rigidi versabere vomeris ictu. Sponte tuus florebit ager, cessante iuvenco ditior oblatas mirabitur incula meses. Sic ait et fulvis tetigit serpentibus Idam. Serpentibus Idam. It's an interesting epithet. Hic sedes augusta deae templique colendi religiosa silex, densis quam pinus obrumpat frondibus et nulla lucos agitante procella stridula coniferis modulatur carmina ramis. Terribiles intus thiasi Vesanaque mixto concentu delubra gemunt. Ululatibus Idae bacantur, timidas inclinant gargare silvas. Postquam visa Ceres mugitum tympana frenant, conticuere chori. Corybas non impulit ensem, non buxus, non aere sonant, blandasque leones submisere iubas. Aditus gavissa Cybebe exilit et pronas extendit ad oscula tures. Viderat haec dudum summa speculatus ab arce Iuppiter ac Veneri mentis penetralia pandit. Curarum Cytherea tibi secreta fatebor, candida Tartareo nuptum, Proserpine regi, iam pridem est decreta dari. Sic Atropos urget, sic cecinit longaeva Themis. Nunc matre remota rem peragi tempus. Fines invade Sicanos et Cereris prolem patulis illudere campis. Crastina puniceos cum lux detexerit ortus, coge tuis armata dolis, quibus urere cuncta me quoque saepe soles. Cur ultima regna quiescunt? Nulla sit immunis regio nullumque sub umbris. Nulla sit immunis regio nullumque sub umbris. You get it? Pectus inaccensum Veneri. Iam tristis Erinys sentiat ardores, Acherontidaeque severi ferrea lascivis mollescant corda sagittis. Yes, we did quite a bit. He is done speaking. Accelerat praecepta Venus, iussusque parentis Pallas et inflexo quae terret Maenala cornu addunt se comites. Divino, here we are, divino semine aggressu claruit, augurium qualis laturus iniquum praebes sanguineo dilabitur igne cometes. Prodigiale rubens, non illum navite tuto, non impune vident populi, sed crine minaci nuntiat aut ratibus ventos aut urbibus hostes. Devenere locum. Cereris quo tecta nitebant, Cyclopum firmate manu stant ardua ferro moenia, ferrati postes, immensaque nectit claustra Chalybidis, claustra Chalybis. Nullum tanto sudore Pergamon nec Steropes construxit opus. Non talibus umquam spiravere notis animae nec flumina tanto incoctum maduit lassa cervice metallum. Atria cingit ebur, trabibus solidatur aenis, culmen et incelsa surgunt electra columnas. Ipsa domum tenero mulcens Proserpina cantu irrita texebat redditurae munera matri. Hic elementorum series sedesque paternas insignibat acu, veterem qua lege tumultum discrevit natura parens et semina iussis discessere locis. Quidquid leve fertur in altum, in medium graviora cadunt. Incanduit aer, legit flamma polum, fluxit mare, terra perpendit. Nec color unus erat, stellas accendit in auro, ostro fundit aquas, attolit litora gemmis filia mentitos iam, iam caelantia fluctus arte tument. Credas in Libyi cautibus algam et raucum bibulis inserpere murmur harenis. Addit quinque plagas mediam sub tegmine rubro obsessam fervore notat. Squalebat inustus limes et assiduo sitiebant stamina sole. Vitales utrimque duas, quas mitis oberat temperies habitanda viris, in fine supremo torpentes traxit geminas, brumaque perenni foedat et aeterno constristat frigore tellas. Nec non et patrui pingit sacraria dittis fatalesque sibi manes, nec defuit omen Praescianam subitis maduerunt fletibus ora. Coeperat et vitreis humo iam margine texti Oceanum sinuare vadis, sed cardine verso cernit adesse deas imperfectumque laborem deserit et niveos infecit purpura vultus perliquidas succensa genas casteaeque pudoris illuxere faces. Nec non sic decus ardet eburnum, Lydia Sidonio quod femina tinxerit ostro. Merserat unda diem, sparso nox humida somno, languida caeruleis invexerat otia bicis, iamque viam Pluto superas molitor ad auras, germani monitu. Torvos invisa iugales allecto timone ligat, qui pascua mandunt cocti pratisque rebi nigrantibus errant, stagnaque tranquillae potantes marcida Lethes aegra superati spumant oblivia linguis. Orpheus crudele micans Aethonque sagitta ocior et Stygiis sublimis gloria nycteus armenti ditisque nota signatus alastor stabant ante fores uncti saevumque fremebant crastina venturae spectantes gaudia praedae. Finis librum 1. Claudius Claudianus De raptu Proserpinae. Gratias pro spectantibus. Valete, amici.